Манчаары дойдутуттан Мэҥэ Хаҥаластан барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэ! Ытык Таатта иһэригэр барҕа махтал! Манчаары оонньуулара олус үчүгэй. Ынтаардар өрүү үөһэ. Күрэс таһыма үрдүк. Спорт олох нормата. Спордунан дьарыктанан. Чахчы даҕаны аатын курдук бары көрүҥҥэ дэгиттэр эрэ киһи күүһүн-кыаҕын холонор бу оонньуулары уонна бэлиэр аат-суол оҥостубут бастыҥ боотурдарбытын көрөөрү дьон эргийэн кэлэ-кэлэ ардыыр халлааҥҥа кыһаммакка күрэсчиттэри өйөөн, тэптэрэн биэрэ олордо. Биллэр суруналыыс Баһылай Посельскай биир тылы сыыска-буорга түһэрбэккэ, устарын быыһыгар идэтинэн сурунан, кумааҕыга тиһэн истэ. Диэн барыта болокунуот диэбитим. Манна хоруйдум да барыта тиһиллэ сылдьар. Холобур ата оонньуутун үс төгүл үһү хоруйдум. Бастакы миэстэ Владислав Попов нам, иккис миэстэ Яков Дмитриев нити кэпсээбитим курдук, үһүс миэстэ Айсен Мотоев ата оонньуутугар аан бастаан бириистээх үһүс миэстэ тигистэ. Маастардар кэннилэриттэн. Дьон таптаан көрөр Дыгын оонньууларыгар ханыылыы ис хоһоонноох, эмиэ оннук тыҥааһыннаах, эрдэттэн киһи тугу да билгэлэммэт эриссиилээх киирсиилэригэр Дыгын оонньууларын боотурдара анаан кэлэн кытталлара бу күрэһи өссө үрдүк таһымныыр, сытыы чаҕылхай тыынныыр. Билигин көрдөрүүлэрэ үрдүк. Билигин холоро бу бары биохонтан тахха тутум эргиэллэр дии. Холоро топ топчиктар. Бүгүн бу кытта сылдьаллар Дыгын оонньуутугар кыттыылаахтар эмиэ элбэхтэр, үгүстэр. Биир нэдиэлэ бу сынньанан бараннар, кэлэн манна күрэхтэһэ сылдьаллар. Онон күрэхтэһии тыҥааһыннаах. Орто Халыматтан кыттар мадьыны Алена Акакиева саха дэгит күрэһинэн дьарыктаммытым иккис сылыгар барда диир. Таатта түһүлгэтин дьолуотун туттарбын ханнык диэн санаатын үллэстэр. Бэҕэһээ буолар бэйэм мас тардыһыытыгар үһүс миэстэһин киирсиигэ хэрэтиинэн хаттаран хааллым. Онон бу манна кэлэммин мэдээл иһин охсуһаадьабын. Быйылгы Дыгын оонньууларын кыайыылааҕа Амма Боотура Борис Сдвижков күөрчэх курдук элэҥнэччи эргийэн 65 эргиири оҥорон бу көрүҥ бастыҥынан буолла. Мустубут дьон үөрүүтүгэр киниттэн күүтэр-кэтэһэр истиҥ мичээрдэрин бэлэхтээтэ. Дыгыҥҥа туох баар күүспүн дыгыҥҥа уурабыт диэн этэ. Онтон хаалбыт күүспүтүн уже Манчаарыга. То пока тэҥҥэ бара турар. То пока еще я туох улахан хаамбаппын. Барыта көрдөрөн иһэ түһүргэс. Барыта махтал. Все бай. Все бай. То мен та постоянно тата жабы табарсырым бары тата бар. Тата келен бултугу хайы мехари чугас болар тата. Ирали. Таатта дьоллоох түһүлгэтэ ким диэки үтүө хараҕынан көрөн, саха дэгит күрэһигэр кыайыыны тосхойорун сарсын эрэ билиэхпит. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Саһыл уйалаабыкка бүгүн дьон олоҕор куттал суох буолуутун хааччыйар үлэ күүскэ барар. Тоҕо диэтэххэ, хотугу дэгит күрэс кыттыылаахтара сүгэ быраҕа сылдьаллар. Күрэстэһээччилэргэ үс холонуу бэриллэр. Биэһэн миэтэрэ кэтиттээх, 205 миэтэрэ уһуннаах анал коридорга ким сүүрэн кэлэн, ким миэстэтигэр туран сүгэлэрин элээрдэллэр. Быраабыла судургу, ол сүгэ коридор иһигэр түһүөхтээх, таһыгар таҕыста даҕаны ааҕыллыбат. Түспүт сирин судьуйалар булан ылан дьурааттан лазернай дальномерынан кээмэйдииллэр. Биллэрин курдук, хаһаайыстыбаҕа туттуллар сүгэ буолбатах, анаммыт спортивнай, нууччалыы эттэххэ метательнай 305 граммтан ордук ыйааһыннаах сүгэ. Ыйааһына барыта биир. Онтон сүгэ буллаҕына индивидуально оҥоһуллар. Хас биирдии участник бэйэтэ или хакастаан, или бэйэтэ илиитинэн оҥорор. Ол онтугуйа буллаҕына киһи биэһэн сантиметртан кылгас буолуохтаах уһуна, рукояткатын уһуна. Уонна төһө баҕар уһун буолуон сөп. Ол иһин уһун илиилээх, рычагтаах дьоннор уһун да гынан оҥороллор, кылгас да гынан оҥороллор. Ким хайдах баҕарбытынан, ким хайдах тугу сатыырынан быраҕаллар. Юниор Кэбээйи Сэбээн күөлүн ыччата Алексей Кривошапкин 126 миэтэрэ уһуну бырахпыт. Тус бэйэбэр рекорд урут 100-110 миэтэрэ буолааччы, диэн этэр. Бастаатаабыт этимэ. Онтон бу өтөр үрэммитим. Еще көрдөрүү болла. Биир медаль бар. Хорох-хорохторго били үһэннэн быраҕаллар эбит хорохтор маны көнөтүк хорохтор аллараннан эн хайда быраҕаҕыный? Мин турбутуна үйэттэн. Үйэттэн аллара баттыы. Уверенность паникалаабаккай. Күүс. Техника мне надо. Ыалдьааччылар анаан-минээн Сахабыт сирин араас муннуктарыттан айаннаан кэлбиттэр. Күрэстэһээччилэр кыайыыга дьулуурдарын, күн-дьыл туругун тургутар түгэннэригэр тулуурдарын сөҕө көрөллөрүн бэлиэтииллэр. Осенен олус хорсун, хоодуот, тулуурдаах спортсменнар диэххэ наада. Бу түөрт күнү быһа кинилэр ардах ортотунан бу саһыл уйалаах диэн ипподромҥа күрэхтэстилэр. Биир даҕаны тылынан туохтаабатылар диэххэ наада. Онон оҕолорбутуттан олох биһи олус улахан атын ситиилэри баҕарабыт. Оннуттан күрэх көрдөрүө буоллаҕа дии. Бука бары бэлэмнээх оҕолор, онон ким бэлэмнээх, ол кыайдын. Киэҥ түһүлгэлээх, элбэх дьону түмэр көрүҥҥэ волонтер оруолун чорботор тоҕоостоох. Олохтоох оскуолалар үөрэнээччилэрэ ардаҕы, тымныыны аахсыбакка, түүнү-күнү быһа үлэлии сылдьаллар. Биһиги бүгүн сүрүн үлэбит оттон бу оҕолор разметкалары уурбуттара. Онтон киэһэ хомуйабыт, барыта бүппүтүн кэнниттэн. Онтон оттон бүгүҥҥү биһиэхэ главный судья задача биэрбитэ поддержкалаан диэн. Кыттааччылары поддержкалаан диэн. Хэп. Онтон бу көрүҥ кутталлаах оҕус төттөрү көтөн кэлин сөп түсүгэ ол иһин ыраах турабыт. Ыраах турун диэбиттэрэ. А так оту киэһэ түтүгэр хаамыы үлэбит буолар. Бэйэбит фавориттардаах турабыт. Улус аайыттан иһин бааллар эбит спортсменнар. Ол гынан баран оҕолор бу үксүтэ оскуола оҕолоро, волонтердар. Эбэтэр быйыл оскуоланы бүтэрбит оҕолор ол иһин быраабыланы үчүгдүк билбэттэр. Хаҥа билэ сылдьаллар. Оннуттан икки оҕом хата дьарыктаммыт эбит. Северный многоборьеҕа ол иһин судьяларга улахан көмөнү кинилэр оҥоро сылдьаллар. Сүгэни быраҕыыга бу иннинээҕи рекорд эр дьоҥҥо 242 миэтэрэ, Россия рекорда 254 миэтэрэ буолар. Тэрийээччилэр бүгүҥҥү күнтэн саҥа рекорду эрэнэ күүтэллэр. Аскалон Семенов, Айысен Семенов. Икки эрэ мүнүүтэ иһигэр күрэстэһээччи хабылыгын хаамыскатын салгыҥҥа өрө быраҕан иилэ хабанылыахтаах. Сымса илии, кытаанах сис, түргэн толкуй ирдэнэр. Манна атын көрүҥнэртэн туох да итэҕэһэ суох көлөһүн тохтор. Инньэ гынан остуол оонньууларын күрэстэһээччилэрэ моонньуларыгар соттордорун иилинэ сылдьаллар. Быйылгы 22 Манчаары оонньууларыгар бастыҥнартан бастыҥнар түмсэн, оонньуу таһыма олус күүстээх. Билигин ол хабылык хаамыскада спорт үһү да диэн кэлэн күлбүт дьоннор кэлэн бэйэлэрэ оонньоотохторун олох хатаан оонньуохтара буолбута буолуо. Киһи бу этин хаанын полностью сайыннарар. Эн буоллаҕына хабылыкка хаамыскаҕа дьарыктанар буоллаххына бу оонньуу тураҕын дии дьарыкка. Олох көлөһүнүҥ барыта сүүрүөр диэри оонньуугун һэ. Бile эйиэхэ икки эрэ мүнүүтэ бэриллэр туоххар. Ол иһигэр эн туоххун бile эккин хааҥҥын барытын үлэлэтэҥҥин туох бар кыаххын биэрэҕин. Киһи кыаҕынан ыртык ылар. Син биир ити масчыттартан, хапсаҕайдьыттартан туох да уратыта суох. Аҕам саастаах кыттааччыларга бу көннөрү дьарык эрэ буолбакка, уһун үйэ чэгиэн турук төрдө. Саха сиригэр остуол оонньууларын киэҥник тарҕатар күрэстэһээччилэр бэйэлэринэн үүнэр ыччакка үтүө эрэ холобур буолаллар. Төрдүс бөлөххө бэтэрээн эр дьоҥҥо Мэҥэ Хаҥалас хамаандатыттан Гаврил Аргунов кыайыылаах үрдүк аатын сүктэ. Оттон биэһин үөһэ саастаах дьахталларга Ньурбаттан Лариса Иванова иннин биэрбэккэ, бэйэтиттэн балыс күрэстэһээччилэри кэннигэр хаалларан кыайыы чыпчаалын ситистэ. 12 оонньооччу бары олох күүстээх оонньооччулар, маастардар уонна хаастарынан даҕаны миигиттэн лаппа эдэрдэр. Ол иһин буоллаҕына бу долгуйуулаах уонна наһаа эппиэтинэстээх буоллаҕа дии Манчаары оонньуута диэн. Ол иһин олоххо эттэхпинэ эрэлим суох этэ. Но олох дууһабар олох били кыайыы кэлиэхтээх, олох кыайыы кэлиэхтээх диэн мин олох баҕара ыҥыра сылдьыбытым уонна постоянно эрчиллэ сылдьыбытым. Онон өссө төгүл барыларыгар олохтоохторго кытта барҕа махтал буоллун. Кыайыы все-таки кэллэ миэхэ. Икки күннээх күүрээннээх күрэс түмүгүнэн түөрт бөлөххө кыайыылаахтар ааттара билиннэ. Итиэннэ быйылгы күрэс уратыта диэн сымса тарбах, тоҕус тоҥсуур диэн муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар күрэскэ саха ынаҕын тарбыйаҕа бириис буолла. Сахалыы остуол оонньуулара бу хас биирдии оонньооччу нөҥүө киэҥник тарҕанан, сайдан, таһыма өссө үрдээн иһэрин быйылгы 22 Манчаары оонньууларын күрэһэ ырылыччы көрдөрдө. Дая Барашкова, Ньургун Старостин. Таатта бастакы хамаандата бэҕэһээҥҥи күн түмүгүнэн 11 кыһыл көмүс, аҕыс үрүҥ көмүс, 15 боруонса мэтээллэннэ. Аҥардас мадьынылар алта кыһыл көмүс мэтээли аҕаллылар. Олор истэригэр 85 киилэҕэ диэри ыйааһыҥҥа киирсибит Сайыына Филатова баар. Итэҕэйбэккэ турабын бэйэм. Бу саморсалааны наһаа күүстээх бүтэһик икки күрэхтэһиибитигэр биир иккигэ хотторбутум дьиҥ-дьиҥинэн. Онно олох принципиальнай киирсиэтэ. Онно бэйэм дойдубар, төрөөбүт дойдубар тааттаакай Машинаат күөрэ турабын. Оттон на самом деле топ барыбыт кыайыыта буоллаа диэххэ. Чурапчы Таатта хамаандалара бөлөхтөрүгэр эрбии тииһинии элийсэн иһэллэр. Эмиэ бэҕэһээҥҥи күн түмүгүнэн чурапчылар тоҕус кыһыл көмүс, 13 үрүҥ көмүс, 14 боруонса мэтээллэммиттэр. Кыайыахтаах көрүннэбит үс иһигэр киирэрбитин батар расчеттанаммыт пока сөптөөхтүк хаамыы баран иһэр диэн. Олору бу хапсаҕайдаһан тустууга билигин үс киһи финалга таҕыста. Элбэх киһи за третье тустууга. Бэһэҕэ мас тардыытыгар хаһааҥҥытаар да дьоммут эбиллэннэр холобура үһүс миэстэ буоллулар. Чэти курдук өлбөх көрүннэргэ үс иһигэр эмиэ барбыт. Уоннаттан өссө биллиэ буолла. Хаҥаластан барыта 99 күрэсчит кэлэн күрэхтэһэ сылдьар. Бүгүҥҥү күнү аахпакка туран бөлөхтөрүгэр үс иһигэр бааллар. Бүгүҥҥү күҥҥэ көрдөрүүлэр барыта үчүгэйдэр. Онон бу хаалбыт хапсаҕай ат сүүрдүүтэ атын элбэҕи быһаарыахтара. Ол түмүгүнэн оттон уопсай команднай тахсар буолла дии. Анаабыр улууһуттан барыта 14 күрэсчит кэлбит. Хотугу дэгит күрэһигэр оҕолорго Вадим Туприн чаҕылхайдык кыттан үс кыһыл көмүс мэтээли ылбыт. Тонна үһүс көмүт таһаама үөрүүлээх сенсация оҥордо диэххэ мас тардыһыыга оҕоһон киилэҕэ. Кэрээкин Тимур чаҕылхай киирсиилэри көрдөрөн Анаабырын дойдутун эргэтин дьонун биһини үөрдэн көтүтэн дьолох хаха эрээр дьолох улахан кыайыыны аалла диэхэ. Сарсын киэһэ Дьулуруйар Ньургун Боотур стадиоҥҥа Манчаары оонньууларын түмүктүүр дьоро киэһэҕэ кыайыылаах улуустар ааттара суон сураҕыран, кэрэ кэпсээн буолан тэлэһийэ тарҕаныа. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Авсентий Мординов аатынан Таататааҕы лицейгэ хамаандалар, судьуйалар, суруналыыстар барыта 700-тэн тахса киһи олорор. Спортсменнар делегациялар аһылыктарын сэргэлээх астыыр комбинат үлэһиттэрэ сүрүннүүллэр. Кинилэргэ үөрэх тэрилтэлэрин үлэһиттэрэ күүс көмө буолаллар. Куукунаҕа сарсыарда 5-6 чаастан түбүк саҕаланан күннээҕи менюну тутуһан, астыыр-үөллүүр хамсаныы өрө оргуйан олорор. Лицейгэ тэҥинэн 250 киһи аһыыр киэҥ остолобуойдаах. Тэрилтэ учууталлара, үлэһиттэрэ ону кытта нэһилиэктэн көмөҕө кэлбит далбар хотуттар сарсыардаттан хойукка диэри дьуһуурустубалыыллар. Оны биһиэхэ күүс-көмө буолар иһит суйааччыларга, раздаччыссаларга, официанткаларга маннааҕы лицей үлэһиттэрэ. Аха, бэйэбит учууталларбыт сменаҕа алталыы буолан сылдьаллар. Уонна Чымнаайыттан бааллар, Баайаҕыттан кыргыттар бааллар. Оскуолалар. Спортсменнар махтанан, аһаан, күссэнэн, күүс-сэниэ ылан бараннар бардахтарына төһө үчүгэй иэйиэхэ. Аскытын хайхаан. Тыы, наһаа үчүгэй булаа дии. Ол хаам, ол хаам үчүгэй булаа дии. Дьоннору үөрдэр. Көстүбэт күүс үлэһиттэрэ дьону түһэриигэ, аһатыыга, көрсүүгэ, сүбэ-ама буолууга сүҥкэн үлэни толороллор. Сулусчаан оҕону сайыннарар кииҥҥэ Эдьигээн уонна Ньурба хамаандалара түспүттэр. Махтаныы хопаарабыт барыбытын миэстэбитин кэлээппитин кытары көрсөннөр, сүбааты көрсөннөр уонна барыбытын олохпутун буллаттаан сүбааты көрсүбүттэрэ. Так биир күн үстэ уһуутаһыыбыт туохпут аһылыкпыт аһылыкпыт үчүгэй мартабаар Хамаандалар үтүө тыллара күө-дьаа буолан сонуннарын үллэстиилэрэ күүс-сэниэ киллэрэн кыайан-хотон сүргэлэрэ көтөҕүллэрэ көрсөр, олордор дьоҥҥо хас эмэ бүк үөрүүлээх. Биһиги ыалдьыттарбыттан ыйыталаһа олоробут. Хайдах кинилэр кытталларын, төһө истиһиилээхтэрин, ким иннигэр сылдьарын барытын биһиэхэ сүбэти кэпсииллэр. Ону төһө кыалларынан тон биһиэхэ диэбитир да тиэмит телевизорынан да көрөбүт. Бүтэн бараммыт даҕаны хойут да буолар биһи стадиоҥҥа мүһүүрэн барабыт. Биһиги иһин биир бэйэбит да дойдулаахтарбытыгар ыалдьабыт уонна биһи бэйэбит ыалдьыттарбытын куруутун эмиэ өйөөн, дьэ кинилэри сарсыардаттан ситиһии баҕаран тураммыт барытын билсэ олоробут кинилэртэ. Оонньуулары төһө даҕаны ардах самыыр арыаллаатар, Таатта дьонун сылаас эйэҕэс сыһыана бу спартакиаданы сылаас үтүө тыынныыр. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.